АллахӀу Ӏазза ва Джалла шен сийдолу Къуръан чохь аьлла: «والمؤمنون», аьлла. Ийман диллина болу боьршанахий, «والمؤمنات», ийман диллина болу зударий, «بعضهم أولياء بعض». Уьш вовшахьа накъостий бу хьуна боху АллахӀо. Вовшахь гӀо деш бу уьш, вовшахь дӀахӀиттина бу уьш, вовшахь АллахӀе дуьхьа дукха безаш бу уьш. «يأمرون بالمعروف», вовшахь диканиг де олу цара. «وينهون عن المنكر», вониг ма де олу цара. «ويقيمون الصلاة», иштта АллахӀан ламазаш дӀахӀитто цара кхоччуш. «ويؤتون الزكاة», шайн даьхни тӀера закат ло цара. АллахӀо билгалдохуш ду цу бусурба стегарий, бусурба зударийн сифаташ. «ويطيعون الله ورسوله», боху АллахӀо. Иштта АллахӀана, цуьнан пайхамарана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хуьлу уьш. «أولئك سيرحمهم الله». Царахь бер бу-кх ша къинхетам, боху АллахӀо. ХӀора а кхайкхам беш верг милла валахь а, ламаз деш воцуш, АллахӀан муьтӀахь воцуш, цуьнан пайхамаран муьтӀахь воцуш, боьрша стаг хуьлу иза, иштта зуда хуьлу иза, хиджаба дӀахьулъелла йоцуш, АллахӀо ма боху. Цара кхайкхам боккху, масалан, АллахӀо къинхетам бер ма бу, АллахӀ къинхетаме ма ву бохуш. Амма АллахӀо билгал ма даьккхина вайна, ша хьенахь бер бу и къинхетам. «أولئك سيرحمهم الله». Царахь бер ма бу ша къинхетам, боху АллахӀо. Уьш мила уьш бу? Уьш бу диканиг де олуш, вониг ма де олу цара. Кхоччуш ламазаш до цара АллахӀан, шайн закат ло цара шайн даьхнин тӀера. Цул совнахь АллахӀана а, цуьнан элчанна а муьтӀахь хуьлу уьш. АллахӀо хьанал динарг хьанал до цара, АллахӀо хьарам динарг хьарам до цара, АллахӀо де аьлла шайна тӀедожийнарг кхоччуш до цара. «أولئك سيرحمهم الله». Царахь АллахӀо ша къинхетам бер бу ма боху. «إن الله عزيز حكيم». Боккъала и АллахӀ ма ву хьикмате верг, гӀора дерг, боху АллахӀо. КхидӀа боху АллахӀо: «وعد الله المؤمنين والمؤمنات». Цу боьрша стегаршна, цу зударшна ийман диллина болу. Царна ша йина ваӀда ю хьуна боху. Царна йина ша чӀагӀо ю: «جنات تجري من تحتها الأنهار». Бухош татонаш лелаш, ялсаманаш лур ю ша аьлла царна. «خالدين فيها», цу чохь уьш даиманна а Ӏийр бу. «ومساكن طيبة», кечйина хӀусамаш ю ша цу чохь боху царна. «في جنات عدن», даиманна а лаьттар йолу ялсаманин чохь. «ورضوان من الله أكبر», цул а доккха царна кхочур дерг, иза АллахӀ реза хилар ду боху АллахӀо. Имам Бухарис дуьйцу, Делан Элчо, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: ялсамани чу бахана нахе АллахӀо эр ду: «ماذا تريدون?» аьлла, хӀун деза шуна аьлла. «يا ربنا», цу наха эр ду: «ХӀай тхан Дела, أدخلنا الجنة, ялсамани чу ма бахкийахь тхо. ЖожагӀатахь лар ма беахь тхо. Кхул совнахь кхин хӀун хир ду?» аьлла санна эр ду цара. ТӀаккха АллахӀо эр ду цаьрга: «Шайн реза хилар хьанал дина ша шуна. Ша кхидӀа цхьазза а оьгӀаз гӀур вац шуна», аьлла. КхидӀа ша даиман шуна реза хир ву кху чохь. «خالدين فيها أبدا», ма боху АллахӀо, уьш цу чохь даиман а Ӏийр бу. Мел йоккха хан дӀаялархьама цу чу дӀабовр бац уьш, цу чу лор а бац уьш. И ерриг хан чохь АллахӀ ша царна реза хир ву боху. КхидӀа ша шуна оьгӀаз гӀур вац боху. Цундела аьлла АллахӀу Ӏазза ва Джалла: «ورضوان من الله أكبر». Цул а доккха делла ниӀматашал кхин а доккха дерг ша реза хилар ма ду царна боху. «ذلك هو الفوز العظيم». Боккъала и ма бу боху АллахӀо боккха хилла болу толам. ليكن حبك للأرض مداد، قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت، وبنيت، وبنيت المجد أطوادا شداد.